Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Seppè. Rè'-cerrè'en orèng bahil krèkèt san èsebbhut asmana Rasulullah ta' ajâwâb. Poron koca' cerrè'. Ma' ta' èjâwâb ghi' bhuru. Ma' èjâwâb, koca' jâwâb dâlem atè makana ta' èkaèdhing. Allahumma sholli ala Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa ba'du. Al-Mukarramun, para alim, para kiai, para tokoh masyarakat, tokoh agama, takmir masjid, remaja masjid, para asatid, asatidzah, sadhâjâna para undangan yang saya muliakan, para seppo pasèra pangasuhnya kanto. Ustadz Ali, ghi, pona'an dhibi' keluarga ka'dinto ghi, tarètan. Bu Nyai Musri'ah, èngghi? Èngghi. Keluarga besar sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mohon maaf, juga Bapak Kepala Desa yang saya hormati, kerabat desa, sadhâjâna. Dan kaulâ tidak bisa nyebut satu persatu, tentunya tidak mengurangi rasa hormat bhâdhân kaulâ dâ' para ajunan sadhâjâ. Sadhâjâ sè rabu neng ka'dinto malar moghâ èmolja'aghi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Terutamanya panitia ghi, panitia sè kaso. Tidak akan terjadi acara pada malam ini manabi sobung panitia. Kan èngghi? Baiklah, Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ hormati, ngèrèng terlebih dahulu kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, nikmat, dan karunia-Nya kepada kita bersama, sehingga pada malam yang berbahagia ini, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan hadir dalam rangka pengajian umum Masjid Baitul Karim, jhughân memperingati Tahun Baru Islam 1447 Hijriah, santunan anak yatim dan duafa. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ rabuna panjhennengngan dhâddhiyâ tambâna amal sholeh sè èkatarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Shalawat ma'as salam èatorraghiyâ dâ' Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan tettebbhâ èako ummatta bân kèngènga syafa'atnya dâri dhunnya kong-langkong bhiso' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu sè bhâdhân kahormati, panjhennengngan è malem samangkèn memperingati tahun baru Islam. Biasanya mon tahun baru Islam ta' patè rammè, rammèyan tahun baru Masehi, èngghi napa èngghi? Apal taon samangkèn taon saponapa, Ibu? Taon neng, coba taon Masehi langsung 2025, èngghi. 1447 ghi, Hijriyah. Omor bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan atamba napa akorang? Atamba? Akorang. Ompamana omor bhâdhân kaulâ sareng ajunan ètakdir 65, èkorangè pon sataon. Nominalnya atamba. Tapi pada hakikatnya nèka ngorangè dâ' omor kaulâ sareng panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Berarti karena omor kaulâ sareng para ajunan ngorangè, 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 ngèrèng pabânnya' nyarè sango. Èngghi? Pabânnya' nyarè napa sangona? Pèssè. Pèssè. Mon entar ka Sorbhâjâ ghi, entar ka mall-mall pèssè sangona. Tapè mon entar ka ka'emma, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sakejjhâ' ghun nyepper akan kembali kepada tempat yang kekal abadi. È ka'dimma, Bu? È ka'dimma? Akhirat. Ma' masè lemmes ghi, tako', Bu. Kaulâ sareng para ajunan ghi nèka nyepper, nyepper nèka sakejjhâ'. Transit akan kembali ke tempat yang kekal abadi. Èngghi napa èngghi? Karena ghellâ' èpon diawali dengan santunan anak yatim jhughân para du'afa. Malar moghâ panjhennengngan, memang dhâbuna Rasul, sapa-sapa orèng sè nyantunè na'-kana' yatim ghu'-lagghu' bâdâ sowarghâ saka'dinto dhâbuna astana beliau. Akan berdampingan, engka, antara telunjuk dengan tangan tengah, apolonga sareng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghu'-lagghu' è sowarghâna Ghustè Allah. Moghâ-moghâ istiqomah ghi para panitia. Setiap tahun dân kaulâ jhughân pondhuknya nèka, nyamana padâ bi' pondhuk dân kaulâ Miftahul Ulum. Sami, dân kaulâ jhughân istiqomah setiap tahun, setiap malam 10 Muharram memberikan santunan kepada anak-anak yatim. Malar moghâ jhughân ka'dinto bisa istiqomah, èngghi. Para agniya, para yang kaya nèka tidak harus kaya harta, Bu. Yang kaya hati juga, ghi. Ta' soghi tapè atèna luar biasa. Ghi, ingin bersedekah, nèka malar moghâ akan terbuka setiap tahun sekali bisa memberikan dananya kepada anak-anak yatim. Ibu-ibu, bapak yang saya hormati, Muharram ka'dinto hijrahnya Rasulullah dari kota Mekah ke kota Madinah. Anapa ma' hijrah? Ketika itu Rasulullah berjuang ta' nemmo èra. Onèng ta' nemmo èra. Jadi ketika Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah, dengan beranjaknya ka'dinto pon sowarghâ. Makanya hijrah ngèrèng kaulâ sareng para ajunan hijrah dari perbuatan-perbuatan sè ta' èridhai Allah, dari perbuatan-perbuatan sè èlarang Allah, menjadi atau kepada perbuatan-perbuatan yang diridhai Allah. Setuju, Bu? Setuju, Bapak Ibu? Perbuatan-perbuatan kita, naudzubillah, mungkin yang pernah bermaksiat, mari kita hijrah. Terutama bhâdhân kaulâ ngajhâk bagaimana kita memperbaiki sholat kita. Tadi sudah disinggung oleh Kiai Malik. Ki. Karena sholat adalah ibadah yang melekat pada diri manusia. Ka'dinto sholat. Sholat yang lima waktu. Tapi sebelum sholat, ibu-ibu yang saya hormati, bâdâ dhâbu, sapa orèng sè samporna ngala' wudu'en, maka èsoro mèlè sowarghâ sakarebbhâ bâ'en sè mèlèya. Ibu, panjhennengngan manabi ngala' wudu' adu'a mulai dari basuh tangan, menghirup air, terus sampai ka soko adu'a, Bu? Adu'a napa? Coba, du'ana soko. Sèra sè onèng, regu satu, regu satu. Doanya basuh tangan kanan. Nah, ca' nongghi la du'a. Palèng du'ana ghun nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Tapi kata Rasul, manabi samporna wudu'nya sampèyan, soro mèlè sowarghâ. Sebelumnya, Bu, basuh tangan. Allahumma ihfaz yadi min ma'asika kulliha. Ya Allah, jâgâ'aghi tangan abdhi dhâlem kalabân ma'sèyatta tangan. Napa ma'sèyatta tangan? Kadhâng ngala', kan ghi? Nampara orèng. Setelah basuh tangan napa, Bu? Oh, ma' hidung kadâ' kan? Napa? Mulut. Ghi. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, nyo'on ka ajunan kita. Lisan ka'dinto hanya untuk berzikir kepadamu dan untuk bersyukur kepada Allah. Baru hidung, "Allahumma arihni raihatal jannah." Ya Allah, lagghu' moga-moga nèka bisa mencium baunya surga. Setelah hidung apa, Bu? Muka. Sebelum nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala, Allahumma bayyid wajhi wa taswaddu wujuh. Papotèyaghi, Ghustè, mowan abdhi dhâlem. Jhâ' pacelleng. Kapan? Besok di akhirat. Manabi samangkèn terro potèya nyaman. Bâdâ napa nyamana? Sunscreen. Napa kaulâ ta' onèng nyamana? Ca'an panjhennengngan napa? MS Glow ca'an, Bu. Mangkana glowing-glowing kabbhi. MS Glow. Oke. Berarti bapa'an kodhu bânnya' aberri' bhulânjhâ. Oke. Kabelli beddhâ'na bhâi sabulân sanapa? Buh, ma' cè' bânnya'an sajuta. Lalu setelah muka, "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." Basuh tangan kanan. Ya Allah, Allahumma a'tini, ya Allah, terimakanlah kitabi biyamini, kitab saya dengan tangan kanan saya. Wa hasibni hisaban yasira, dan hisablah dengan semudah-mudahnya hisab. Mulai samangkèn, lagghu' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ akan menerima rapotnya masing-masing, Ibu. Mangkèn panjhennengngan sabbhân arèna, ghi, sabbhân arè, ghi, kalakowanna panjhennengngan itu disyuting. Besok akan diterima sendiri-sendiri. Mangkana nyo'on ka Allah manabi ngala' wudu, nyo'on paghemmang, napa? Tarèma'aghi, Ghustè. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Manabi macco tangan kanan. Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wa la min wara'i dhahri. Ya Allah, jhâ' sampè' abdhi dhâlem narèma kitab dengan kanan, dengan tangan kiri saya, wa la min wara'i dhahri, dan bughi' dhâri jhubâ'ân, naudzubillah, amalla tanangnga sè kacèr ta' poron narèma, Bu. Saèngghâna bughighâ sè èbâghi, naudzubillah wa naudzubillah. Moga-moga kaulâ sareng panjhennengngan tetep narèma kitab dengan tangan kanan. Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Ya Allah, nyo'on. Haramkan ini rambut untuk masuk nerakana ajunan, Ghustè. Maso' kopèng wajib napa sunnat napa makruh? Hah? Sunnah, sunnat. Èlakonè ghânjhârân, ta' èlakonè ta' apa-napa. Allahumma ij'alni yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Biyasana orèng binè' senneng kan mèreng-mèrengngaghi bhârâng sè ngarompi, senneng kan, Bu? Bu, sè bânnya' nèkana bapa'-bapa' napa ibu-ibu? Bapa'-bapa' napa ibu-ibu? Ibunya ngako dhibi' ibu. Mangkana nyo'on ka Allah jhâ' sampè' nèka ngèdingngaghi bhâreng-bhâreng sè ta'. Soko. Allahumma tsabbit qadami 'ala shirati yauma tazillu fihil aqdam. Nyo'on Ghustè pajhejjhegngaghi sokona abdhi dhâlem ketika lewat siratal mustaqim. Onèng siratal mustaqim, Bu? Onèng siratal mustaqim? Ta' onèng? Ta' onèng. Sobung sè onèng. Tapi gambaran daripada siratal mustaqim onèng kan? Onèng. Bu, bagaikan rambut dibelah tujuh dan tajamnya seperti tajamnya pedang. Kèra-kèra secara logika, bisa napa bhunten sokona kaulâ lèbât siratal mustaqim? Bisa napa bhunten? Bisa napa bhunten? Nyaot. Secara logika. Mangkana nyo'on ghi selalu di awal mesti para kiai syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghi besok di kemudian hari. Makanya di awal pun kalau, "Ya Allah, moga-moga tetap ya ke umatnya Rasulullah, ya Allah. Beliaulah yang akan memberikan syafaat kepada kita semua," ibu-ibu yang saya hormati, Bapak. Dan siratal mustaqim, sirat itu tidak datar, Bu. Nanjak. Nanjak. Pas è bâbâna napa? Onèng è bâbâna? Hah? Masa? Bânnè aèng ès, bânnè. Bânnè, ghi? Bânnè. Saya kira air es jadi dingin-dingin, empuk gitu, mboten. È bâbâna apoy, Bu. Bâdâ sè ghun baru menclok, ghi' buru nyabâ' soko, pon èambâ' sè è bâbâ. Bi' apa? Bâdâ sè ngèsot, bâdâ soko sè ka attas, cètak è bâbâ sesuai dengan amal perbuatannya ketika hidup di dunia. Bu, tako' napa bhunten? Mon tako' pas dâ' remma'a. Oh, ibadah. Moga-moga kaulâ sareng para ajunan salamet, èngghi, Bu. Ada yang secepat kilat, sret, pon dâpa' ka sowarghâna Allah. Tadâ' sè ngoca' amin. Kasep. Ya Allah. Ibu-ibu, bapak yang saya hormati. Berarti ghellâ' ca'èpon dhân kaulâ bânnya' sango, moga-moga apal du'ana ngala' wudu. Marè ngala' wudu kadhi ponapa? Menghadap kiblat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minal mutatahhirina, wa ja'alni mina ibadikas shalihin. Berjalan ke tempat sujud, ke sajadah sambil membaca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr," sampai ila akhirih, sampai ke tempat sajadah. Mon terros samporna'a, ya Rasul, nèka napa ollèna? Sowarghâ soro mèlè dhibi'. Ketika itu apa, Bu? Setelah itu apa, Bu? Salat. Salat adalah embu'na ibadah. Èngghi napa èngghi? Tidak ada perintah selain perintah salat yang langsung Rasulullah diangkat ke hadiratnya. Sobung. Rasulullah ètèmbhâli langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Isra wal Mi'raj. Apa oleh-olehnya? Adalah salatnya lima waktu. Mangkana salat lima bâkto ta' kèngèng ètèghel, èdina. Èngghi, Bu? Napa'an, Bu? Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Sè palèng-palèng berrâ', sè palèng berrâ' èlakonè panjhennengngan sè ka'emma nèka? Ah, subuh, berarti subuh jhârâng abhâjâng rèng ka'dinto ghi. Dhâddhi sè ngèdhing ketika mendengar, "As-salatu khairum minan naum." Salat ghuru lebbi bhâghus katèmbhâng tèdung. Ca'na sapa sè asapo' jhâ' nyamanan tèdung ghi. Cellep napa polè? Mangkana bhender ca'na Nyè Uci. Subuh kesiangan, duhur kesibukan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Tadâ' kakabbhi, Mas. Mon bân arè nga' nèka rogi, rogi, rogi sara. Subuhna ghellâ' ca'na berrâ', dhuluwân kongko'en ajâmma. Padahal sholat sebelum melaksanakan sholat subuh, dua rakaat sebelum sholat subuh, lebih baik dunia dan seisinya. Bisa dikatakan, wa qila, bisa yang mengatakan sholat fajar. Atau memang sholat fajar ada sendiri, Ibu, dua rakaat. Pertama, panjhennengngan maos, "Alam nasyrah laka sadrak." Suratnya maksudnya Fatihah tetap. Yang kedua, maca, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Insyaallah panjhennengngan ta' sakè'an. Jadi, qabliyah subuh dua rakaat lebih baik dunia dan seisinya, Bapak Ibu. Kaèlangan pèssè 100 èsarè. Tabertang ghi. Tapi ketika tidak sholat fajar atau tidak sholat qabliyah subuh, tenang saja. Padahal lebih bagus dan ghellâ' daripada dunia dan seisinya. Èlakonè napa bhunten, Bapak Ibu? Ongghuwân, ca'na ghellâ' palèng berrâ' salat subuh. Dhâddhi qabliyah ghâllu, pas tèdung polè nga' nèka. Subuh. Napa polè sampè' 40 arè panjhennengngan lepas daripada sifat munafik. Subuhnya kesiangan, duhur kesibukan, sibuk, tek-letek, tek-letek, è dâpor ta' dhuli marè. Ghi? Popo'en kompoyya, dâpa' ka jeddhing la para', la para' abhâjângnga. Duh, ghi' bâdâ polè, ghi' matotok popo'en kompoy. Padahal di masjid la bâdâ sowara, "Assalatu wassalamu alaikum." Engko' ghi' ta' abhâjâng duhur. Buru. Maka kata Allah, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Maka celakalah orang-orang yang sholat. Sholat bukan ndak sholat, masih celaka kata Allah. Wail. Neraka masih. Kenapa? Karena selalu melalaikan waktu sholatnya. Napa layel, Bu? Layal, lalai ini kenapa, Bu? Melalaikan. Ah, ngèntèngngaghi. Dina ghâllu ghi' pokol 2. Tèdung-tèdunganna kadâ'. Sampè' maso' ka bâkto asar lalai. Atau akhir bâkto, Bu. Sudah sholawat tadi itu loh, sholawatan baru masuk ke waktu yang selanjutnya. Nèka lalai, kata Allah masih celaka. Naudzubillah, napa polè pas ta' napa polè ta' aso. Panjhennengngan mon terro barokah rezekinya, barokah rumah tangganya, barokah putra-putrinya, ajhâk sampè' adhigghâl sholat. Sokkor-sokkor bisa berjamaah dengan suami istri. Ajamaah, Bu? Dengan bapaknya? Bapaknya ta' èmo' ka sabâ? Èdhântè', Bu? Sih, ongghuwân, Pak. Èdhântè' katanya, Pak. Èdhântè', Pak. Mon abhâjângnga bi' ibu na'-kana' èdhântè', Pak. Pak, Mon ibu na'-kana' ta' asolat, panjhennengngan terima azab Allah. Karena tanggungan panjhennengngan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bapak andi' tanggungan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ketika bapak ta' asolat, ibu ta' andi' tanggungan, kèng maènga'. Èngghi? Mon bapak enta tèdung, misalkan pon maso' bâktona subuh, misalkan pon maso' bâktona dhuhur, èjâgâ'âna, Bu? Èpannengngan apa èjâgâ'âna? Èjâgâ'âna. Kèng atè-atè ngajâgâ ghi, Bu. Yang, sè ngoca' yang, dâri attas ghâllu, dâri sèrana yang. Yang, pagghun ghi' ta' jâgâ. Yang, terros ka bâbâ, Bu. Nah, ghellâ' sè èbudhi ta' tao arapa ma' ghellâ'. Yang, ta' jâgâ kabbhi'ânna pas. On-laon, cok, langsung laon-laon. Pas sè ngoca' papang, ca' papa rèng kanto. Kang, terros dâri attas ka bâbâ. On-laon. Jâgâ, insyaallah jâgâ. Dhâddhi orèng binè' wajib ghi maènga'. Mon bapa', manabi orèng binè' ta' andi' tanggungan besok di akhirat, tapi bapak-bapak ini tanggung jawabnya bapak. Orèng binè'na nanangghâ, orèng binè'na ta' akudhung, orèng binè'na, bapak punya tanggungan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, bângal ngajâgâi bapak-bapak, bângal? Bângal. Polana tako'-tako', tako' ta' bângal pas ta' bherri' bhulânjhâ, polana èseddhep. Paya kok, kok kan sè nyarè pèssè. Yang penting kan sudah dibangunkan ya, Bu. Bapaknya, bapak dhibi' sè andi' tanggung jawab di hadapan. Dhuhur, kletek-kletek, asar. Bânnya' ghi tatangghâ, tetilè'an, mantènan. Sampè' ka maghrib, capè' kan ajhâlân maghrib. Tèdung è adâ'na TV kaso. Pon nga' nèka terros, Bu, rogi, rogi. Ca'na kaulâ ghellâ'. Solat jang lima waktu, ghi. Sè lèma bâkto sè sampè' ètèngghâl, ghi, Bu. Napa dhâbuna Rasul? "Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamati as-salatu." Pertama kali yang akan dihisab besok di hari kiamat, bihil 'abdu, kepada hambanya, dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. As-salatu, salat merupakan hisaban yang pertama. Salat merupakan pertanyaan yang pertama. Fa in saluhat saluha sairu amalihi. Manabi salatnya bagus, sesuai dengan rukunnya, syarat dan rukunnya, sè laèn noro' bagus. Fa in fasadat, fasada sairu amalihi. Barang siapa yang bobrok salatnya, naudzubillah, bobrok segala amalia. Ini salat. Maka saya katakan tadi, salat adalah embu'na ibadah. Makanya mulai kecil anak kita kan, Bu, èngghi, èbâlâi salat, ka'dinto bâdâ TPQ, bâdâ napa bhunten? Bâdâ madrasah diniyah. Bâdâ kan? Nah, ini. Patoro' ka ustad, ustadzah. Kata Rasul, "Murus sabiyya bis sholati idza balagha sab'a sinina, wa idza balagha asyara fadribuhu 'alaiha." Perintahlah anakmu salat ketika umur 7 tahun. Umur 7 taon berarti SD kelas 1. Wa idza balagha asyara, mon pon omor 10 taon, fadribuhu 'alaiha, èsoro pokol. Jhâ' pokol bi' kaju, Bu, sakè'. Pokol bi' napa? Dipukul dengan nasehat. Èngghi, dipukul dengan nasehat, Cong. Dhuliyân, yâ' la pokol 6 ra' jamaah ka langghâr. Dhuliyâ, Cong, diniyâ la pokol 2 la jhâlân, Cong. Lah, nèka dipukul dengan nasehat maksudnya, Bu. Mon èpokol bi' kaju panjhennengngan sè kasakè'an. Oke. Dikerasi maksudnya. Nèka omor 7 taon. Ketika anak mulai 7 tahun èparèngè onèng, maksudnya diberitahu masalah sholat dan sebagainya, san rajâ ta' osa soro, panjhennengngan ta' osa, ta' berrâ', Bu. Dâpa' ka bâktona sholat dhibi' na'-kana'. Kenapa? Dididik mulai kecil. Ka'dinto, Bu. Tapi mon na'-kana' ta' dididik, tidak ditanamkan agama mulai kecil, panjhennengngan sè rogi ghu'-lagghu'. Bu, bâdâ carètana. Orèng seppona pon sobung omor. Ana' amèmpè. Amèmpè orèng towana aserro, "Panas, panas, panas." Secara akal, secara logika, mon panas èsèram aèng kan cellep, kan ghi? Cè' kabhuruna sè sèyangnga. Pokol 7, pokol 8, toko buka, Bu. Ghi. Entar ka toko. Mellè sellang, Bu. Ghi, mellè sellang. Dhâddhi sellang ghellâ' pamaso' ka napa? Sellang, ghi. Sellang, mellè sellang rajâ pamaso'. Èpaano ka kobhurânna ibu'en. Setel. Banjir ta' banjir? Banjir ta' banjir? Cè' na'-kana'an ghellâ', maaf, goblok, ta' onèng ka aghâma. Dhâddhi ibu'en bi' bapa'en ghellâ' sè amèmpè, abâ'en sè amèmpè panas, panas. Oh, bhurah mon èberri'i aèng cellep, can. Bukan itu. Apa yang akan menjadi dingin, sè dhâddhi cellep padâ orèng seppona sè pon sobung omor? Ponapa, Bu? Fatihah, minimal Fatihah yang fasih. Tahlil, Yasin. Èngghi, Bu? Napa polè pas andi' ana' hafal Quran, ya Allah, hafid hafizah, ya Allah. Ka'dinto sè macellep orèng towana. Bagaimana anak bisa ngaji, tahlil, dan semacamnya, Bu? Sabâ' patoro' ka pondhuk. Kèng bân bulân bâdâ dhanana kan ghi, Bu? Ngèrèm kan ghi? Èman-èman. Èkabelli sapè bân bulân ompamana 300 sataon bârâmpa. Bu, èman apa èman? Bu, nyamanan ka emma èkabelli sapè papolong bi' pamondhuk ana'? Ongghuwân. Ya' masih bânnya' sapèna masih ka'dinto. Hah? Andi' sapè kabbhi? Èngghi. Ana'na mondhuk kabbhi? Ongghuwân. Minimal Fatihah yang fasih, syukur-syukur bisa ngaji yang fasih. Ghânèka sè macellep. Bânnè aèng ghellâ' sè ngambeng bânnè, Bu. Ghi. Fatihah. Manabi panjhennengngan 300, umpamana 300 sampè' 400 ngèrèm, sataon saponapa ollè empè'. Kèng bisana empè'en, "Emma', emma'." Sampon sobung omor, "Emma'." Tapè ghellâ' ana' sè èpamondhuk, insyaallah bisa ngaji Al-Qur'an secara fasih, bisa baca tahlil, ibu-ibu yang saya hormati. Seneng ta' seneng? Andi' pottra bisa ngaji, seneng ta' seneng? Ghânèka pamondhuk, Ibu. Pamondhuk. Ta' andi', ta' ngaghungè dana dân kaulâ. Dân kaulâ di rumah anak yatim gratis. Ta' osa majâr kos, ta' osa majâr pendaftaran, ta' osa. Ghi mongghun panjhennengngan ghun aberri' jhâjhân, ghi monggo. Jajanan maksudnya. Gratis dân kaulâ jhât untuk anak yatim. Artinya apa? Pendidikan anak yatim biar setara dengan anak yang ada bapak ibunya. Itu maksud saya, Ibu. Oke? Jhâ' sampè' anak yatim ini terlantarkan, Ibu, karena alasan tidak ada dana. Jhâ' sampè', oke? Samakan anak-anak yatim pendidikannya sesuai dengan kemampuan anaknya. Samangkèn na'-kana' yatim, insya Allah semua lembaga akan menggratiskan, Bu. Ghi, minimal aliyah lah, minimal SMA, ghi, Bu. Kan ghi? "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat," kan ghi ca'na Rasul. Tuntutlah ilmu mulai dari ayunan ibu sampai ke liang kubur. Sampai ka kubur. Bu, sampè' ka kobhur, jân. Panjhennengngan è dâlem kobhur bânnè pas tèdung nyaman bânnè. Napa? Ghi' katemmowa dhi' malaèkat Mungkar Nakir, Bu. Ghi. Bisa kèra-kèra ajâwâb pertanyaan Mungkar Nakir? Apalagi mangkèn ghi, Bu? Apalagi pon sampè' ngelontok di luar kepala, tapè ta' abhâjâng, ta' kèra bisa ajâwâb pertanyaan Mungkar Nakir. Èngghi napa èngghi? Tèngghâl pon apalagi mangkèn, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi, man nabiyyuka?" "Muhammad Rasulullah nabiku." Tapè ta' abhâjâng, ta' abâcco, ta' kèra bisa, Bu, ajâwâb. Ghi kan, ghi? Ta' andi' sango pas maso'a ka kobhur, ghi nga'-nganga'an. Bu, ta' ghellem maso' ka kobhur napa enten, ghi? Bu, bilâ? Mon dâtengnga mangkèn terros bâdâ bâng-labâng bâdâ malaèkat Izrail, nga' napa? Ètarèma'a napa bhunten? Hah? Ètolak, can. "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ketika datang ajal, maka tidak bisa ditunda atau diajukan. Tidak bisa. Ètola'a. Ta' bisa. "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ta' ghâllu, Ghustè, ana' poto kaulâ ghi' ta' lowang. Atau, "Ya Allah, pamatè kaulâ, Ghustè, bânnya' otang bân arè bâdâ orèng nagi, Ghustè." Ta' bunuh diri. Ta' bisa. Dan pasti itu, pasti. Bu, "Kullu nafsin dha'iqatil maut." Setiap manusia pasti akan mati. Sèra sè ta' matè akala', dhunnya pon kabbhi nèka kala'. Kadhibi'ân, poron? Pasti dan pasti. Duh, sè ta' abhâjâng dâ' remma, mangkana marè hijrah, ngèrèng hijrah. Sè ta' abhâjâng ngèrèng abhâjâng, sè les-malesan mara pasemangat kaangghuy nyangèsang ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur-syukur bisa jamaah. Ka'ènto masjid, ghi, Bu? Possa' mon jamaah ka'ènto? Possa'? Rengngè'en? Hah? Possa' lama'an napa rengngè'en, ghun? Napa bi' orèngnga? Orèngnga, alhamdulillah, orèng. Orèngnga. Juma'at possa' napa bhunten, Pa', Bapa', ènnaè aongghâ kabbhi napa enten? Aongghâ kabbhi. Samènggu sakalèyan. Bapa' mon Jum'at aongghâ berarti samènggu sakalèyan. Bân bâktona bhunten. Ca'an ghellâ', Pa', kaènga'aghi ghi' ghâbây sango. "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Kaènga'aghi. Maka celakalah orang-orang yang salat, tapi melalaikan waktu salatnya. Kaènga'aghi. Bapak, Ibu, asolata mata bhunten. Akhir waktu napa awal bâkto? Ongghuwân, Bu, atanya'a. Bâktona panjhennengngan ècapo' long-nolongè tatangghâna. Pas tello arè tello malem. Ghi. Selasa, Rebbhu, Kemmis. Kèra-kèra mon pon ngèdhing kasa'an, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kèra-kèra, "Yu, engko' ta' ghâllu ghi, Yu. Mato rèya engko' ghi' abhâjângnga kaadâ'." Kèra-kèra saka'dinto muslimat ka'dinto? Ongghuwân, ta' ollè lècèk. Kaulâ engko' ghi' molèya abhâjângnga. Dâpa' bengkona mateppa' tengnga bânnè abhâjâng. Nèka muslimat compo', bânnè muslimat ka'dinto bânnè. Muslimat compo'. Dhâddhi mon la ngèdhing kasa'an adzan, Bu, cè' bhâjângnga. Ta' ghâllu, Yu. Yu, amit, ya, engko' ghi' molèya. Dâpa' bengkona mateppa' tengnga bânnè abhâjâng. Sènga', tuan rumah sè andi' ghâbây, apa ghâbây ghi? Sè andi' punya acara itu loh, Bu. Ya, mon ta' maènga', bisa. È bâktona solat, ayo sè asolata kodhu paènga'. Tuan rumahnya, sè andi' lako. Dhâddhi kasennengngan polana ètolongè, pas kasennengngan dina, dina la ghâllu dina ca'an tuan rumahna. Ta' ollè sènga', paènga'. Mon tamoy soro molè la. Oke, sènga' solat. Yuk, Sokor-sokor pas panjhennengngan. Ghellâ' kan Selasa, Rebbhu, Kemmis. Pas malem Jum'at. Èsemma'è bi' sè lakè'. Malem Jum'at satèya, Yang. Kèra-kèra nyaotan apa? Kassa' ko', ca'na sèngko'. Ko' tello arè tello malem, ècapo' long-nolongèn. Èberri' enna napa enten, Bu? Bâh, ta' nyaot. Bu, èsemma'è, Bu. Kan Selasa, Rebbhu, Kemmis, malem Jum'at, matè'ana orèng kafir. Kèra-kèra èsemma'è ghellâ' èsoro buru napa èsèngkol, Bu? Ghâllu kassa' ko'. Hah? Napa èberri' enna? Hah? Tadâ' sè nyaot. Napa ècèngkola kassa' ko'? Hah? Kaulâ ta' tanya ka pak-bapak, tanya ibu-ibu. Bu, èberri' enna napa enten? Oh, èberri' berarti lambâ' panjhennengngan. Alhamdulillah. Mon sampè' ta' èberri', pas bhâghâl atè narakana semalam suntuk akan dilaknat oleh malaikat. Ngèdhing, Bu? Ghi, kopèngnga kè'-lakè' mekkar. Artinya ta' ollè rè'-cerrè', Bu. Ghi, ma' ollè ta' èlaknat bi' para malaikat. Napa polè panjhennengngan endâ' nganu kadâ' ghânèka Hajar Aswad ghânjhârânna. Dan kaulâ, Bu, dâpa' ka Mekkah kadhibi' èocol sareng abâ'na na'-kana'. Kadhibi'. Dhâddhi orèng ka Hajar Aswad ka, apa, tawaf. Dan kaulâ bhunten. Tako' ghi, bânnya' orèng kan sampè' katanya ceritanya sampè' tacet. Dinala nyarè ghânjhârân Hajar Aswad è bengko bhâi. Bâh, kan èngghi. Bâdâ anu kan rèpot binè' kadhibi', Bu. Dhâddhi nyarè Hajar Aswad è compo'. Ghi, jhâ' kaloppaè panjhennengngan sè ghi' ta' haji. Dhigghâl nyarè ghânjhârânna Hajar Aswad è compo'an ghi, Bu. Sènga' èngghi ca'an, Pak, ghi, èngghi ca'an. Èngghi ca'an, ghi. Jangan no kadâ', bherri' kadâ'. Alhamdulillah. Muslimat ka'anto bâ' lambâ', lambâ' nyamana ghi, Bu? Èngghi, alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak sè bâdhân kaulâ hormati, kembali kepada sholat lagi. Bu, zamannya Khalifah Abu Bakar, ka'dinto bâdâ orèng sobung. Bâdâ orèng kasobungan. Oke. Orèng sobung sudah, sobung sudah di, apa? Disolati. Nah, ketika disolati, Ibu, ketika disolati, ka'dinto aghuli sè anyama mayit ka'dinto aghuli. Aghuli. Ècongngo'. Ècongngo' èbukka' ka'dinto. Ternyata apa yang terjadi, Ibu? Orèng ka'dinto èkèkè' olar. Orèng ka'dinto digigit ular. Nah, karena digigit ular, Bu, bâdâ sè ngala' pentong kaangghuy mokol orèng. Langsung olarnya nyebbhut, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ca'an sè olar ghellâ' nyebbhutna. "Arapa sèngko' ma' èpokola? Engko' ta' la-nyala. Engko' mengazab orang ini karena saya diperintah Allah. Sampai hari kiamat," katanya. Apa kasala'anna orèng rèya? Satu, bahwa orang ini orang Islam tapi tidak melaksanakan sholatnya yang lima waktu. Bu. Yang kedua, orang ini tidak mengeluarkan zakatnya. Mon zakat sataon sakalè ghi, Bu. Mon sadakah terserah panjhennengngan bilâ sekehendak seringannya hati panjhennengngan. Itu sadakah. Ya. Yang ketiga, Bu, orèng ka'dinto ta' senneng kepada ucapan para ulama, ta' senneng, ta' endâ' ka ulama. Ini kesalahan orang ini sehingga diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Digigit ular sampai besok hari kiamat. Tako' ta' tako'? Tako', Bu? Mon tako' berarti panjhennengngan mèlè ka'emma sowarghâ bi' naraka. Mèla naraka napa mèlèya sowarghâ? Sowarghâ napa naraka? Yah, mènè soro mèlè sowarghâ. Bhâjângnga la ella'. Kalakèna bângal. Enten tapè nèka wajah-wajah yang soleha, enten. Bu, termasuk sowarghâ ongghuwân. Ongghuwân. Dingngaghi, ghi. Al-mar'atu, orèng binè', idza shallat khamsaha wa shama syahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zaujaha, tadkhulu min ayyi babin sya'at min abwabil jannah. Napa can, Bu? Napa can ghi' bhuru, Bu? Al-mar'atu, orèng binè', idza shallat khamsaha, mon pon abhâjâng sè lèma bâkto, bhâjâng polè. Wa shamat syahraha, apowasa è dâlem bulân Ramadan. Puasa ta' puasa? Abhâjâng ta' abhâjâng? Tapè è compo' bânnya'an orèng lakè' kalowar cè' nyamanna, ko'-roko'an è lowar. È compo' tapè, Bu, kan ta' sobung, kan? È compo'. Kaulâ kan, kaulâ, maaf. Kaulâ tahun yang kemarin mantan bupati, Bu. Artinya sering masuk-masuk ke pelosok-pelosok. Ghi, cè' nyamanna powasaan ajâgângan, bâdâ roko'an, bâdâ kopina. Ya, pegghel ini. Orang yang non-muslim saja, Bu, apa, todus sè ngakana è adâ'na orèng, ngerrem bâdâ compo'an. Orèng Islam matè bi' ngopi, ngaroko' è lowar. Padahal kewajibannya orèng Islam. È compo' è ka'anto sobung, ghi, Bu? Alhamdulillah, sobung. Sobung. Padahal mohon maaf, mohon maaf, ghi. Apowasa, ghi. Ta' apowasa saarè, sènga' kèdingngaghi pa'-bapa', ghi. Ibu-ibu polè. Ta' apowasa saarè tanpa ada rukhsah dari Allah. Maksudnya tidak ada kemurahan. Orèng binè' ta' haid misalkan. Ta' sakè'. Orèng binè' ta' ngandung, tidak menyusui anak. Itu rukhsah dari Allah. Tapè èqadha setelah itu. Pas ta' apowasa, orèng lakè' tanpa bepergian, misalnya jauh jaraknya 80 sekian meter yang bisa, sholat yang bisa dijamak, pas ta' apowasa, itu boleh. Karena dalam musafir. Mon è compo'-compo' pas ta' apowasa, ghun tar ka sabâ ngarè'. Saarè yang tidak dilakukan di bulan Ramadan tanpa ada rukhsah dari Allah, èlakonana èghântè'è sataon bhenteng, bahkan kuliah selamanya lebih bagus sehari yang ditinggal di bulan Ramadan. Paham, Bapak? Ibu? Saarè sè èdina è bulan Ramadan, saarè. Tanpa ada rukhsah dari Allah, tanpa ada kemurahan dari Allah, èghântè'è sataon bhenteng, bahkan seluruhnya, semuanya, semua hari maksudnya, ghi' lebih bagus saarè sè èdina è dâlem bulan Ramadan. Paham, Bu? Apowasaan apa bhunten san bulan Ramadan? Puasa. Wa shamat syahraha wa hafidhat farjaha. Ajâgâ kehormatan. Bu, ajâgâ kehormatan. Ini tuh ibu-ibu. Mon è compo' bâdâ, Bu. Apamèt lèbât rakana, apamèt, "Yang, saya kalowara alakowa." Jih, sakejjhâ' ghi' sè bunè ka, sè binè' kalowar kèya, lèbât labâng budi. È compo'. Dhâddhi èdina sè lakè' è budi kalowar kèya, Bu. Nyarè, nyarè lakè, can sampèyan sè ngoca' ghi, nyarè lakè. Mon pa'-bapa' nyarè lako, sè binè' nyarè lakè, can. È compo' èngkanto bhunten. Sobung, sobung kanto, alhamdulillah, binè'-binè' soleha kabbhi. Wa hafidhat farjaha, ajâgâ kehormatan. Ta' ollè nemmonè orèng lakè' kecuali izin suami. Ta' ollè keluar dari rumah tanpa izin suami. Ghi padobel bhâi, ghi izinnya dobel. "Kang, engko' arè Minggu pertama, arè Jumat bâdâ pengajian. Izinkan saya." Setiap hari begitu, setiap bulan begitu, dan setiap minggu begitu. Aèdhi nyamana, kan, ghi? Jhâ' sampè' ta' aèdhi walaupun pergi ke pengajian. Paham, Bu? Kita aèzin. Mon aèzin, aèzin rata-rata napa dâ' remma? Jhâlâna la, Kang. Mon aèzin, Mas, ajhâlâna. Kala' astana. Kalau mana pamit nga' rowa, Bu. Oke. Èsèyom bânnè ghun èsèyom è attas, è bâbâ kèya mola barokana bâdâ è attas. Bâdâ ka'dinto telapak tangannya. Mon apamit. Nga' nèka dhâggi', ghi, Bu? Dâteng jhughân saka'dinto, berangkat jhughân saka'dinto. Bu, poron apa bhunten? Can dellâ' ro sowarghâ. Bu. Bâh, ma' dingarèn bâ'ân, Dek, asalaman sampè' nga' èbâlik-bâlik. Ollè pangajiân ghuru, mon ta' èsangowè polè, bâta bânnya'en pas mon pangajiân. Bâdâ ollèna nyamana, bâdâ ollèna. Oke. Setelah wa hafidhat farjaha wa atha'at zaujaha, taat kepada suami. Bu, palèng berrâ' sè ka'emma. Salat lima waktu, puasa di bulan Ramadan, menjaga kehormatan dan taat kepada suami. Ibu yang palèng berrâ' sè ka'emma, Bu. Bu, ta' tanya Pak Bapak, tanya Ibu-ibu. Sè palèng berrâ' ka'emma nèka? Abhâjâng sè lèma bâkto, apowasa è dâlem bulan Ramadan, ajâgâ kehormatan, taat kepada suami. Ka'emma sè palèng berrâ'? Règhu'a, règhu'a dulu. Hah? Menjaga kehormatan. Ta' padâ bi' orèng bâsa, kemman orèng bâsa kè, sè palèng berrâ' wa atha'at zaujaha, taat kepada suami. Saka'dinto, Bu, umpamana. Panjhennengngan kaso saarè bhenteng kan ghi pon. Sè amassa', ana'na sakè', sabhârâng pon. Ghi' buru istirahat. Yang ghâbâyaghi kopi rapa nga'-anga'an. Kèra-kèra jâgâ'ân apa enten? Jâgâ'ân apa enten? Ngoca'a napa jawabbhâ kèra-kèra? Ya, kan ca'na Pak Bapak ngoca' berarti Bapak awan ghâbây dhibi' rapa rowa la termos la bâdâ ghulâ kopi bâdâ karèng. Padâ ghellâ' Pak Bapak kèya, Pak, orèng binè' kabbhi. Bu, ghâbây dhibi' rapa? Termos la èlèsè'è, ghulâ bâdâ, kopi bâdâ, dhu karèng anu. Aghâbây tapè ta' ikhlas. Ambi' ngecèpèk. Ya, tapè, Pa', arapa mon aghâbây dhibi'? La, la, sampèyan ma' ollè ta' anu, ma' ollè ta' komen. Hi, aghâbây dhibi' sè rakana onèng jhâ' ibu enna' kana' nèka marè amassa' kaso dâri sabâ. Bâdâ sè ngarè' ka'dinto? Bâh, èpangarè', Pa', ibu'en. Bâh, èpangarè'. Ca'na Pak Bapak enten, sè kemma sè bhender nèka. Pa', mèrengngaghi ghi, mèrengngaghi. Ngarè', amassa', nyassa, kabbhi la. Nèka kewajibannya Pak Bapak. Bu, ma' orèng binè' malolo sè anu, kewajibannya Pak Bapak. Pa', Bu, kèng jhâ' ghâbây anu, ibu nèka ghun ngaladhinè rakana bâdâ è kamar kapayan. Jhâ' ghâbây sango, Bu, dhâggi' dâpa' bengkona paè-kapayan malolo ta' alako, ta' atana', ta' amassa'. Bu, itu memang kèng. Kèng, Bu. Di situ ada wa atha'at zaujaha, taat kepada suami, kan, Bu? Ya, itu. Ketika suami memerintahkan, panjhennengngan wajib taat. Dek, ghi, sassa'aghi kalambhi, kan wajib taat. Dek, atana', Dek, kan wajib taat. Lah, itu. Ketaatan kepada suami itu yang harus kita lakukan. Èstona, ghi, Pak, Bapak coba è Arab. Bâdâ'â orèng binè' alako? È Arab. Bâdâ sè dâri Mekkah, pon? Bâdâ. Ta' sobung kan, Bu? Orèng binè' bâdâ toko-toko kan sobung. Ghi bâdâ kamar. Ngaladhinè si doinya, ghun. Itu orèng binè' sebenarnya. Kèng ka'dinto orèng binè' èpangarè'. Ta' nèser èpangarè'. Oh, kencengnga dhibi'. Oh, kencengnga dhibi'. Èngghi pon mon kencengnga dhibi'. Kencengnga dhibi' ca'an, Bu. Oh, ghi kencengnga dhibi' pon. Ghi. Ya, ma' ta' kencengnga ibu'en, ghi. Bâlânjhâna ana'en sangona tadâ', kan, ghi. Tempong èkabelli rebbhâ, kan sanèka, ghi, ca'an ibu'en. Ghâbây sangona na'-kana', kan sanèka, Bu. Èngghi pon, èngghi ngalap barokah rè, kan, ghi, Bu. Èngghi, jhâ' duson tapè, Bu, ta' ollè. Gugur ghânjhârânna. Pahalanya sobung pas. Mon sambi duson. Ngarè' sambi duson. Arapa mon ngarè'aghi jhâ' engko' lèpot ngènè, lho, tadâ', pas. Ghi. Paèkhlas, ghi, Bu. Amaliyah sè èkhlas ka'dinto sè èkatarèma Allah. Ghi, Bu. Sè èkhlas. Nyo'on ka Allah, "Ya Allah, dhâddhiyâghi orèng sè èkhlas abdhina." Nyo'on, dhâddhiyâghi orèng sè èkhlas. Sè èkhlas sè èkatarèma oleh Allah. Ghi, Bu. Moga-moga kaulâ sareng panjhennengngan berbuat apapun, dârâ moga napa, ghi, perbuatan yang ikhlas sè èkatarèma Allah. Kan sia-sia mon katarèma, mon ta' katarèma, ghi, Bu. Nah, kalau sesuai dengan ajaran-ajaran agama Islam, tentunya sesuai dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah, insya Allah kaulâ sareng panjhennengngan amaliyahnya èkatarèma oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moga karaddu dâ' Allah, karaddu dâ' sesama manusia, èngghi, Bu, bisa ngalakonè parèntana Allah, ngajhâuwi larangannya, dan bisa melaksanakan sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto mungkin, Ibu, dâri bhâdhân kaulâ saporana bânnya' ghâllu, ghi. Katondu panjhennengngan, ghi. Saporana sè bânnya', ghi, Bu. Ghi, manabi bâdâ kesalahan itu memang dari diri saya sendiri, manabi memang itu benar adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal afu minkum, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.